Twabaakira kandi twabatangira ahari Nkore Media Productions nka buriijo oine Beyazini ZJ nibwana oyo omu rurembo rwa Mbarara kwonka eriizooba ndi Bushenyi hanu aha BFM Radio yeah twaba twijire omu field nka Kore Media kwonka the Traffic yatukoraho. Twaba nitwija omu field itwe akamotoka kaitu noreeba kakiri omu bintu by'ahansi munonga kwonka traffic eki yatukora yatunyunyuta kwonka nabo ba nibeeyiya nk'oku turimu nitweyiya. Otherwise abeshongozi Don Zentuwa, Beyazini ZJ na Engineer Duncan babaijire aha BFM Radio kutambuza music nk'oku okukimanya kandi itwe Nkore Media nituba turi enyuma ya buri kintu kyona ekiri Ankore kandi na n'egyo Bushenyi ni Nkore. The model tuba turi aha BFM. Ah, nashemererwa munonga kubabuganaho na ninshaba Don Zentuwa abanze abaramusyeho Ankore Media atugambire experience ei yabugana kuruga Mbarara kuhika Bushenyi. Twakwakira Ankore Media muzeeyi. Yes. Amazina ni Don Zentuuha. UCC. UCC nk'oku yakugambira. Nyeso omwana ogwo omwe wokureeba ogwo. Mugani nikwo orikwenda kuyekyanga kyangwa ahari Nkore Media Ah, iwe hati hati sebo Kwonka tandika atari- kumweshongoza mutaahi Kwonka waawe. hati nata- ta- yatari aha Nkore Media nimba mwine kunuya omu mugezi. So so nagira ni Don Zentuuha. Ambarira omu bikomando byawe Kuruga nindya kuruga Nkore Mbarara Media. kuhika Bushenyi kya tikyatwangwira guy tikyatwangwira kyaki eh kyakigumire munonga kwonka twahikayo Mukama nakora omuri byona. Oijire kukora ki? Naizire naizire kupurimiyaringa natahire omu Wano BFM. purimiyaringa n'omu BFM. Rani nani nshobora akashoboka abana abandi we za za nanka Nkore Media ogundi aha za aha ahari Gang Sparks otayipingemu abaana b'abandi ninga otayipingemu Don Zentuha and Bezen ZJ noza kukashanga akeshongoro ako nani improvement omu BFM Akeshongoro nibakeeta abaana b'abandi kari hariya ahansi aha Don Zentuha na Beazini ZJ. Kandi oteebirwe Engineer Duncan owa National Water owa maizi. Engineer Duncan twakwakira. Nabakiira mwebare munonga ninyeshenyakira aha Nkore Media mututiire. Nibasiima. Nibasiima. Nibatugambaho ki? Ngu mureetsire amaani omu Western ahabw'okuba nooreeba ebintu ebi tubaire nitubigurira Kampala orora ba SM bati so itwe kunuya nka Ankole Buri osi murimu nogamba n'abajungu. Kambe ngitiire ahansi aha. Hati experience ya Mbarara kuza Bushenyi kunu oizire kwenda ki? Nyowe nanyizire aha BFM of course nanyizire n'owaitu, owaitu oguma ngu ni Bushenge. Niwe owaitu hati. Gambira aba- nyowe nimpa wanje nimpamanya kwonka abu tugambira tibakuhamanya Oyo owaitu ni Bushenyi hanu yaitura aha. So oizire kukora ki? Nanyizire kupurimaringa ekyeshongoro kisemba kyetwa Tebembeza. Tebembeza. Tebembeza ekyeshongoro kyashohwire. Ekyeshongoro kyashohwire kandi collabo ya yangye Engineer Duncan hamwe na Brother Reuben. Twashemererwa munonga kuba naiwe Ankole Media. Naanye nshaba ogire akantu ku wagambira abareebi baitu. Abareebi ba Ankole Media mugyezeho mu subscribinge egyo Ankole Media ahabw'okuba n'ekintu ky'amaani kandi nikisya omu Western Uganda. So muhagire abaana baitu. So hati Ankole Media yaaba ehine yaguma neetuhitsyaho amakuru agu twaba tutakumanya okukwataine na entertainment, nituguma nitugaiha aha masimu gaitu haihi. So mugyezeho mu subscribinge. Tutakaherize niinyenda ongarukemu ekibuuzo eki. Nyowe nk'omukozi wa Ankole Media niinyenda kukubuuza akabuuzo. Nooyeshongora gospel, ekikworeka ediini noomanyamanyamu. Yeah. N'obu ori otakugimanya munonga. Tindi Kuri pastor. noogira, kuri noogira ngu Yesu akarya omukazi akaba naikiriza afeere abasiisi. Kunogira ngu Yesu akarya omukazi. Eh, akaba naikiriza afeere abasiisi. N'omwe atarariire omukazi. Ah, ah. Nakugira nti kuri noogira, nakugira nti kuri noogira ngu Yesu akarya omukazi akaba naikiriza afeere abasiisi. Ekinkumanya aka- akaba naikiriza ahabw'okuba akaba naikiriza ahabw'okuba Noikiriza Yesu orikubangaanisa. Yesu akaba ari entumwa ya Ruhanga, Ruhanga niwe yaamutumire ngu aije afeere abasiisi. So nikimanyisa ngu omuntu weena ou yaabaire aine kureeta oba n'omukazi oba n'omushaija akaba aine kwikiriza. Yes. Watubihabiha. We sign out ndi Ankole Media nka buriijo Beyazini ZJ ninyine Team Mpango DM Swaga na Sky Nana. Omurimo.